Tallinnas on täna 36 hooldusperet, kus kasvab vähemalt üks sünnikodust eraldatud või varem lastekodus elanud laps. On nii kriisihoolduspered, kes pakuvad ajutist kodu lastele, kel on seda kiirelt vaja, kui ka pikaajalised hoolduspered, nagu näiteks Ahto ja Külli, kes on tänaseks juba 4 aastat olnud hooldusvanemad varateismelisele noormehele. Ja tegelikult arvan, et inimesed teevad igasuguseid asju nagu enda pärast. Et ju see siis nagu tundus nagu enda jaoks õige olevat. Ja, elu on huvitavam, on rohkem seal. Elus on rohkem niimoodi. Et kui teised lapsed, vanemad lapsed on saanud suuremaks, siis kui meil ei oleks seda hoolduslast, et siis oleks see tuba, meil oleks väga vaikne. Aga see on nagu säilinud, see tärm on säilinud. Eestis on tänase seisuga üle 700 lapse, kes ootavad võimalust kasvada perekonnas. Neist neljandik on pealinnas. Perekond pakub lapsele eelkõige hädavajalikku vanemlikku lähedust. Aga asendushooldusel Tallinna lastekodus pühendub üks töötaja korraga 6 lapse kasvatamisele. Aga noh, loomulikult on ka see juba oluliselt teistmoodi, et kui me vaatame seda, et keskmine laps asendushooldusel on 15+, ja meie töötajad on 50-60 plus, et seal on juba generatsioonide erinevus. Et loomulikult, et tihti meie perevanem ei lähe selle lapsega, ma ei tea, mänguväljakule palli lööma, mis ei tähenda, et meil ei ole sellised töötajad, kes lähevad, aga loomulikult, et see on hoopis teine juba see suur vanuselahe. Ajutise või pikaajalise hooldusteenuse kohta leiab rohkem infot aadressilt kriisipere.ee.